Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi dengan kami, dengan Liza dan Maureen. Kali ini ketemu di channel Iza Ceria. Oke, sekarang kita mau main ke kakak. Oke, aku yang dorong, aku yang isi, dapat isi dong. Menangku ya. Ya, aku mau makan. Dimandikan. Ini nanti mau dimandikan. Dimandikan. Jangan. Wah, udah hampir penuh teman-teman. Udah begini aja nanti truknya nggak kuat. Aku yang dapat. Udah jangan ikut. Ya jangan dulu ini belum. Nih. Tapi kita yang dorong ya. Ya aku dulu. Ya ayo kata dari benda siapa yang dorong dulu. Kata batu gunting. Langsung deh. Udah pun. Itu lah bukti. Udah nanti tak kuat. Apa? Hah? Tang. Tanda. Dapat. Entar kau mundurin. Udah, itu langsung gitu. Yang depan. Yang belakang. Coplok. Nanti coplok. Lepas teman-teman. Habis dipasang langsung lepas karena belum keling. Belum keling. Ini belum gambar. Yeah. Ini lagi. Ini mah bisa dibarang. Itu. Akhirnya mana? Kamu itu mandaliin. Ambil pasang sana. Itu ya kamu mandaliin sana. Itu loh punya begitu. Entar ya. Kami dulu. Ya. Cepat, kami dulu. Ikalah tepok dulu. Bukan tepok, tapi tepok. Cepat, patali, bacain. Udah. Kita bersama. Oh.
Oh. Apa? Sini cepetan. Ini wakil supire. Lihat nih teman-teman supirnya. Supirnya ada sampai kelebon. Enggak, dibilangin enggak kok. Wah, supirnya belum. Supirnya belum kena. Bom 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 bom. Wah, bom bom bom. Tadi truknya hampir kecelakaan ya, yang belakangnya. Iya kak ya, kalau belakangnya kecelakaan. Ya belakangnya kecelakaan. Diperbaiki bannya rusak. Apaan sih? Jalan terus, jalan mutar gitu. Putar balik sini. Sama cuci air untuk tadi ya. Dan yang kakak, ini ada pasir yang tadi teman-teman. Ayah, ada tinggal kotorin itunya. Itu tandaku juga kotor teman-teman. Ini ada air mancur harus jauh-jauh teman-teman. Teman-teman undang ya. Teman-teman sudah ya.
Berlanjut situ. Ayo pijitnya. Wah, saya gitu. Ayo kita titik. Oh, enggak bakal itu enggak bakal. Ya cepat. Ya ini lagi. Cepat ke. Iya ya. Malam. Malam. Dah. Yang. Ya ini mas